Yan, good morning mga kapagsit. So, Isuzu D-Max. So, pinalitan natin ng bagong diaphragm. Ito yung luma. Kasi, yan, wala na. Tigas na, malutong na. At, possible kasi dito, yan, naglilik yan. I-check natin pagkatapos. So, start. So, may problema dito sa starting. Yeah. Yan o. Hop. Iba. Hop. Panga. So, check natin dito sa starter kung anong problema. Yan. So, ayan o. Kita nyo, lumi o. Grabe. Need natin ng restoration. Ayok. Kari dah tanggal lah. Tanggal lu taran. Di. Kang A gali dah. Kang A na nakuha nang. Para mapil ko lang mo. Makuha gali na ingana nimo. Yung D-Max. So ayan mga kapatid. Welcome back. Welcome back to your channel. Yan, nilinis na namin, no? Pati ito. Back to original to. So yan, check na natin. Alright. One click. Di ko alam anong tawag yan. Scoritoy. Yan, diaphragm. Pritter. So, luma. Bagasan. Diyan mo lagi ko. Spring. Wala na. So, ito yung bago. Scoritoy. Sablebe. So, genuine. Asli Tijari. Oh. What is that? Can you spring? Spring. And takub. Let's do that locomotive. Higot na.